أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашлар, Аллагь буюрса, бугюнгю болажакъ ваъза бизин иманыбызны гьакъындан. Иманны гьакъындан, къардашлар, китапларда, гьали бу башы башлангъан къайдан деп сорасагъыз, сиз эшитгенсиз кёп о гьадисни, дагъы да сизге эсигизге саламан. Расулуллагь алейгьиссалату вассалам асгьабаланы янында турагъан заманда Умар асгьаба айта, бир гиши гелди дей. Къарасанг, сапардан гелген адам нечик бола? Терлеген, ийис геле бираз, нас, о бу. А бу буса бу сагьат шу ерден киринип, ити уруп чыкъгъан адам йимик, тап-таза, аппакъ затларындан гелди дей. Как будто уьюнден чыкъгъанда йимик. Биз эшитген кюйде сорама башлады, ислам недир, иман недир, ислам недир, игьсан недир деп. Шоланы барын да шо уьйрете, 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 уьйрете туруп, игьсан деп айтагъан зат, муна шу бу сагьат бугюн айтма сюеген зат, игьсан деген заманда ол айта, сен Аллагьгъа къуллукъ этмексен, ону сен гёрегенде йимик. Шону бажармаймысан, хотя бы о гёре деген затны сама салма тарыкъсан юрегинге. Тюз айтасан деп, гьарисин айтгъан буланы, шону да айтып гетген заманда, асгьабалар сорагъан: «Я Расулаллагь, бу адам сагъа сорай эди». И обычно сорай ким? Билмеген адам сорай. Сен жавап берген заманда, агьа, сен тюз айтасан деп айта. Билмеген адам нечик айтып бола деген заманда, ол Жабрайыл алейгьиссалам деди, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, сизге динигизни уьйретме гелген эди. Шо иманны гьакъындан, игьсан деп айтагъан затны гьакъындан, къардашлар, бизин савлай уммат, эки уллу имам бар, имам Ашъари, имам Матуриди деп. Бизин Шафии мазгьабныкилер, дагъыдалар тутгъан имам Ашъаринкин, къалгъанлар тутгъан, къардашлар, имам Матуриди. Къысгъача айтгъан заманда, иманны бизге англатагъан уллу имамлар бар эки, мазгьабны англатагъанлар бар дёрт, гьадис ёлну дагъыны. Бизге тарикъат ёлну англатагъан бар Жунайдул Багъдади. Шу бары да къурулагъан дин ислам къурула шу уллу имамлагъа. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа гелип бир янгы дин ислам янгы башланып турагъан заманда бир гелип, айтайыкъ, къотанда яшайгъан, юртда, шагьарда яшамай, къотанда яшайгъан бир арап гелип, алдынгъы гьали ватсаплар ёкъ, телефон ёкъ, информация ёкъ. Геле къараса, Пайхаммар бар. Бар халкъ ва Аллагьны элчиси деп сёйлей. Бу айта: «Я Расулаллагь, мен мунда юртда яшамайман, бир зат болгъанда гелип сагъа сораман, яшайман йыракъда. Сен магъа уьйрет, – дей, – бир амалны. Мен шу амалны этген заманда мен женнетге гиреген. Геле турма заман ёкъ. Бир зат магъа уьйрет къой, шо барып шо къотанда шо зат этип туражакъман». Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам: «Къул аманту биллагьи сумма стакъим». Ахражагьу Муслим. Имам Муслим токъташгъан гьадислерден: «Сен айт Аллагь деп, то есть иман сал Аллагьгъа, сонг тюз ёлдан тайма», – деп айтгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам. Муну маънасы: инсан Аллагьгъа инанса, Аллагьгъа юрегин салса, сонг уьстевюне намазы болду, гьарам болду, олай зат этмесе, борчларындан турса, то есть тюз ёлдан тайышмаса, шо адам, сен шонда турсанг да, сен женнет агьлюсен деген Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам. Сонг да сиз билесиз, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам янгы динге чакъырма башлагъан заманда нече ханч болгъан Байтуллагьда, Каабаны ичинде болгъан 360 ханч. Гьар гюнге бир ханч. Бирлери къырда болгъан, бирлери ичинде болгъан, бирлери онда болгъан, бирлерин байрамларда гийиндире болгъан, чечиндире болгъан. Къысгъача айтгъан заманда, бары да халкъ, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гелгенче, бары да биле болгъан не затны, ну, астагъфируллагь, айта болгъан: «Бу бизин есибиз». Бир тайпа айта, тухум: «Бусу бизинки, бусу сизинки, бусу бизинки». Къысгъача айтгъан заманда, оланы бары да къуллукъ этеген ханчлары, оьзлери къуллукъ этеген болгъан, гёрюнеген, муна шуну ичинде, Каабаны ичинде болгъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гелип, уже динни яйма башлагъан заманда, динни яйма башлагъан заманда Пайхаммаргъа айта болгъан алейгьиссалату вассалам: «Бизинки ханчларыбыз муна гёрюнюп тура, муна агъач, бириси таш, бириси мрамор, бириси алтын, о, мунуки кёкде», – дей болгъан, «гёрюнмей», – деп айта болгъан. Пайхаммарныки, бу Мугьаммадныки, алейгьиссалату вассалам, къуллукъ этегени муну кёкде, гёрюнмей. Шолай, булай, бу нечик бола, общий юрюле болгъан. Расулуллагьгъа, алейгьиссалату вассаламгъа, Муавият деген асгьабасы болгъан бир къарабашы. Къарабаш, зат. Зат? Рабыня. Рабынясы. Къарабаш къумукъча. Рабынясы. Бу баягъы къаравулчу этип салгъан, къойчу этип салгъан болгъан къатын гишини. Арив къарамагъан, заты, бир къоюн бёрю ашагъан. Бу ая инсан чы бу. Бу айта, мен де адамны уланыман чы дей, ну, инсанман чы дей. Къатын гишиге де яхшы ерин къыздыргъан ону. Не къоюн ашап, къая къарайсан деп бугъар. Шо оьзю къатын гишиге ургъанлыгъын чыдап болмай бу. Баягъы нечик мен шолай зат этип къойдум деп, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа гелип айта: «Я Расулаллагь, шулай болуп къалды, шулай, мен де инсанман чы. Чыдап болмадым, шулай болуп къалды, шулай зат. Не этейим? Шону дагъы да шолай зат болуп къалмасын учун мен шону азат этип къояйым, йиберип къояйым». Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам: «Этгенче гелтир мунда». Гелтирген къарабашны. Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам, бугъар сорай: «Айналлагь, Аллагь къайда?» – деп сорай. Бу гьадисге, къардашлар, имам Навави, башгъа уллу имамлар, бары да Шафии мазгьаб болсун, Абу Гьанифа мазгьаб болсун, Аллагьу Таала, бу къатын гиши айтгъан, кёкде деген. Мундан маъна тюгюл, къардашлар, Аллагьу Таала кёкде, аршда олтургъан деген маъна тюгюл, къардашлар. Мундан маъна, бу сагьат мен сизге айтып гетген зат, то есть, бары да айта болгъан ханчар муна, муна, муна деп, а Пайхаммарны артына тюшгенлер айта болгъан, мунуки гёрюнмей, кёкде, ёкъ, ну, гёрюнмей, уьстде деп айта болгъан. Шо затны айтма сюйген къатын гиши. Аллагь къайда деген, бу айтгъан, кёкде деген. Гьа, Пайхаммар англагъан, гьа, бу мени артыма тюшген бу. Элчин кимдир, мен киммен деп сорагъан, бу айтгъан, сен анта Расулуллагь. Сен Аллагьны элчисисен деген. О заман Муавиятгъа айтгъан, йибер къой муну. Азат эт, йибер къой муну. Бусурман экенini билген, къардашлар. Бу гьадисни, бу имам Муслим риваят эте бу гьадисни. Имам Муслим риваят эте. Шо имам Муслимни гьадисине шаргь берген имам Навави. Бу гьадисге мен де ойлашма боламан, сен де, сен де, барыбыз да маъна берме болабыз. Биз уллу имамлагъа къарасакъ, къардашлар, барысы да шо маънаны бере. То есть, ал кёкде деген заманда гьалиги жагьил яшланы йимик аршда олтургъан деген зат тюгюл, азан Аллагь. Арш болгъанча къайда Аллагь? Шо оьзю къайда эди буса, шо оьзю нече гьалда буса, Аллагьу Таала шо гьалда бу сагьатда да. Не сувукъ болмай, не исси болмай, не къарт болмай, не жагьил болмай, не тувмагъан, не оьзюнден тувмагъан. Аллагьгъа ошайгъан, Аллагь да бир затгъа да ошамай. Имамлар не айта? Адам ойлашса дей, Аллагь шулаймы экен деп, шолай тюгюл шо дей. Ирли инсан нече миллиард бар халкъ? Бу сагьат 8 миллиард бар дюньяны ичинде. Оьлгенлени де къошса, бир дагъы 10 миллиард, 20 миллиард халкъ. Нече гьакъыл бар? Шонча гьакъыл ойлашса, Аллагь шолай тюгюл, къардашлар. Аллагь бир ерде де олтурмагъан. Аллагь бир ерде де токътамагъан. Не оьрде тюгюл, не тюпде тюгюл. Аллагьны оьзюню сыфатлары бар. Шо сыфатларындан шо бизин Есибиз. Шолай иман салма тарыкъ, къардашлар, бизге. Амма бу аятны айтсакъ, Аллагьу Таала алты гюнню ичинде яратгъан дюньяны, сонг аршда токътады деп бар Къуран аят. Прямой маъна берсе, истава алал арш маънасы. Истава деген маъна, 16 маънасы бар. Олтурду бар, еледи бар. Биз айтабыз чы, не айтабыз? Шу затны мени къолум тюбюнде шулар дей. О маъна мени къолум тюбюнде тюгюл. То есть мени владением деп айтагъан маъна да бар. Бу бир яны. Экинчиси, муна шуну биз намазгъа тургъан заманда мен айтаман, имам, любой имам да айта, иставу дей. Барыгъыз да эретургъансыз. Истава деген маъна айтаман. Иставу деймен. Бирев сама олтурамы? Олтурмай. Тюзлене бары, къара, иставу. Къара, бу да бир маънасы. Шону учун да истава деген маъна, къардашлар, Аллагьу Таала аршда олтургъан деп айтагъанны айтсагъыз, Аллагьу Таала ер берген бола, Аллагьу Тааланы махлукъатгъа ошатгъанлардан бола. Шону учун, къардашлар, шолай гьакъыллардан сиз таймасагъыз, шолай гьакъыллардан сиз таймасагъыз, адам адаша. Бу бир яны. Экинчиси, илму, къардашлар, бир гьадисни охуп, бир-эки Къуранны охуп, шонундан битип къалмай илму. Илму шу бизин дюнья илмуну йимик уллу илму, къардашлар. Халкъ йылларман охуй, гьар сёзюн тергей. Бу сагьат айтайым мен сизге бир затны. Сен яшынга айтгъансан, дарс оху деп. Охумай, ойнай яшынг. Сен айтасан, ойна, ойна, къара мен сагъа этегенге деймен. Шунда мен айтагъан ойна, ойна деп айтагъан зат, шо ойнамакъ англашыламы, яда ойнамай тез барып ишинг юрют деп англашыламы? Шолай маъналар Къуран аятны ичи толгъан. Бизин жагьиллерибиз не айта? Ва, сен магъа ойна, ойна деп айтдынг чы, мен шону учун ойнайман дей. Я сен башынг ишлемейми деп англатмайлы эсе жагьиллеге, шулай мисаллар китапны ичи миллион бар. Биз анда охумай, эки гьадис охуп, булай деп айтгъан чы пайхаммар. Пайхаммар айтгъан. Я пайхаммар айтса да о маънамдан гелмей о деп англатып болмай сен жагьиллеге. Шону учун, жагьиллер, мен сизге тилеймен, илмулу болма сюемисиз? 20 ай бола мундан къычырагъаным сизге: «Гьей, илму охугъуз. Эй, халкъ, гьаппувайын охута, аш гьавайын бере. Тюшюгюз мадраса», — деймен. Бирев де тюшмей. Неге? Онда къыйын охума, башындан ахырына ерли охума илмуну аз затлармы? Неге, бир-эки гьадисни уьйренип эришип турсанг? Охумайлы илму болуп болагъан зат тюгюл, къардашлар. Муна алыгъыз. Аллагь айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا», гьей бусурманлар дей, «صلوا عليه وسلموا تسليما». Сиз пайхаммаргъа салават салыгъыз, саламлар беригиз дей. Борч, айта, приказ эте. Борчму пайхаммаргъа салават салмагъа? Тюгюл. Къуран аятда айтып тура, сал деп. Олай маъналар, къардашы, арты-алды ёкъ. Шону учун бирдагъы сизге тилев, жагьиллер, илмуну къоюгъуз охугъанлагъа. Сен облицовка бажарамысан? Эт облицовка. Машинни арив бажарамысан? Шаровойлар, алышдыр шаровойланы. Теплица бажарамысан? Теплицаны эт. Пенсияны бажарамысан? Не затны бажарамысан, эт. Гьар ким оьзюню иши бар, къардашлар. Эки гьарп да уьйренип, илмулу болуп болмай. Болмай, къардашлар. Сонг гелейик. Сонг гелейик, къардашлар. Вообще бизин дин, гьали биз умрагъа барып гелдик, Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Дагъы да яшлар барагъанланы, барма сюегенлени Аллагь муратларына етишдирсин, я Аллагь. Пайхаммарны агьлюсю, тайпасы, тухуму бар Мадинада. Шонда гирдик. Шо адам айтагъан затны бек ушатдым, шонда сизге айтма сюемен. Айтгъан бусам, дагъы да повторение болуп къалар. Дин къурулгъан шулай. Дин къурулгъан. Адамны сёзю, адамны къылычы бусурманланы оьлтюрмек, бусурманланы сёкмек, бусурманлагъа къаршы, бусурманлагъа, бусурманлар, шо адам дини тюз тюгюл. Муна, ана, билме сюегенлер, дин тюз къынгырды билме сюегенлер, муна къарагъыз. Адам башындан ахырына ерли мушрик. Тюз тюгюл, къынгыр, о тюз айтмай, оьлтюрме тарыкъ ону. Потом, бары да заты къарасанг, бусурманланы къырмакъ, оьлтюрмек, тюз тюгюл, мушрик. Шо адам дини тюз тюгюл. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам нечевню оьлтюрген? Миллион адам оьлтюрген пайхаммар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам халкъны къырмагъа болгъан маънасы, мурады шо болгъан? Болмагъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа биревге къолундан гьыз тартылгъан, сыдырылгъан, айтып, пайхаммарны къолундан, шондан гечинген бир адам. Къалгъанлагъа, пайхаммарны уьстюне урагъанлагъа, пайхаммарны уьстюне ичеклер ташлайгъанлагъа, пайхаммарны тишин сындыргъанлагъа, пайхаммар не этген? Оьлтюрме чапгъан? Чапмагъан. Дуа этгенми къаршы? Этмеген. Я Аллагь, булар англамай тура. Буланы сен тюз ёлгъа сал. Муна пайхаммарны ёлу, къардашлар. Мушрик, оьлтюрмек, таптамакъ тюгюл болмагъан пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Олар англамай тура, олар англажакъ бираз. Бираз англажакъ. Пайхаммар Аллагьу Тааланы аятын охуй. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا. Аллагь бизге буюра Къуранда: сиз айтмагъыз, любой адам «Ассаламу алейкум» деп сизге салам берген адамгъа, сен бусурман тюгюлсен деп айтма. Къуран аятны англагъыз маънасын. Бирдагъы айтаман, сагъа салам берген адамгъа сен бусурман тюгюл деп айтма дей. Бизин жагьиллерибиз не эте? Межит ичинде олтуруп Къуран охугъан адамгъа мушрик, капир, оьлтюрме тарыкъ. Гьажгъа барып гелесен, мушрик, капир, оьлтюрме тарыкъ. Охугъан 5 йыл, мушрик, капир, оьлтюрме тарыкъ. Просто салам берген адамгъа капир деп айтмагъыз дей Аллагь. Бирдагъы айтайым сизге Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны бек ачувлангъан гьадисин. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам баргъан давгъа, капир давгъа баргъан. Къазаватгъа баргъан Расулуллагь алейгьиссалату вассалам. Бир асгьабасы шо ябушуп турагъан заманда, шо къалма давну билесиз нечик болагъан затны. Къылыч дав, тем более, йыракъдан урмай, тувра алнгъа ябушасан. Шо адам прямо муна йыкъгъан капирни, муна оьлтюре турагъан заманда «Ла илагьа иллаллагь» деген, харт деп оьлтюрген бир асгьаба. Бу адам Пайхаммаргъа гелип, болгъан затны бары да айта болгъан, тюш ерин айта болгъан, бары да гьукмуланы Пайхаммар алейгьиссаламгъа айта болгъан, Пайхаммар барын да чечип юрюй болгъан. Бу гиши айтгъан, шулай деп айта эди. Ма къоркъуп айланайым, уруп оьлтюрдюм деген асгьаба. Ох, сени, Пайхаммар айтгъан. Я не этип къойдунг сен? Яни, не эт къойдунг сен дей тургъан, бу адам къарап, бу атдан не болуп къалды деп тургъан. Бу гиши айта: «Я Расулаллагь, мен ону ябушдур эдим чи, о капир, оьлтюрегенни айтды о», – дей. Сен ону юрегине къарадынгмы? Сен ону юрегин ачдынгмы? Муна Пайхаммарны дини, къардашлар, оьлтюрмек болмагъан бир заманда. Капир буса да болмагъан оьлтюрмек. Капир буса да шону дин ёлгъа тюзлемек. Дин ёлгъа тюзлемек болгъан Расулуллагьны дини, къардашлар. Жагьиллер, сиз къайда уьйренгенсиз динни? Къара, Пайхаммар оьлтюрмек де болмагъан, халкъны капирликге чыгъармакъ да болмагъан. Пайхаммарныки тюзлемек, арив айтмакъ, геч къоймакъ. Сиз къайдан уьйренгенсиз вообще динни? Пайхаммарны ачувланагъанын гёрген заманда о гиши айтгъан, я, бусурман чы о адам. Я, бугюн болгъанча бусурман болмагъан бусам мен. Ну, бугюн иман шагьадат гелтиртип, иман шагьадат алдына бары да гечиле чи. Бугюн иман шагьадат гелтирип, бугюн бусурман болгъан бусам мен. Я, не эт къойдум мен, не эт? О да о къалгъан о кюйде, Пайхаммар да, я, сен не эт къойдунг деп, о да къалгъан о кюйде. Бир адам къазават ичинде оьлтюрген о адамны. Шону учун, къардашлар, ким къынгыр, ким тюзюн билме сюе бусагъыз, билип къоюгъуз. Шо адамны сёзю, къылычы бусурманлагъа къаршы бакъгъан буса, шо адамны просто шогъар двойка, битди. Шо адам дини тюз тюгюл шону, билип къоюгъуз шону. Бир де алайыкъ, къардашлар. Уьч, Пайхаммар гьадиси, уьч къади бар. Экиси жагьаннемге баражакъ, бириси женнетге баражакъ. Эшитгенсиз чи. Онда къади деген заманда кёбюсю, бизге де айтылып къала къади деп, мунда геле основной гьукмуланы чечеген адам, судья. Бу план сеники, бу къатын сеники, бу уьйлер сагъа тийген, бу акъча сагъа тийген, сени башынг гесме тарыкъ, сени къолунг гесме тарыкъ, муну какичин гесме тарыкъ. Шу гьукму чыгъартагъан адам бар чы. Неге айтаман муну? Неге тюгюл де бирев акъча алып о якъгъа тарта. Бирев бир зат этип, таныш-билиш бу якъгъа тарта. Шону учун айтгъан Расулуллагь алейгьиссалату вассалам, гьукму чыгъартагъанланы уьчюсюнден экиси жагьаннемге баражакъ деп. Жагьиллер, сиз чи савлай дюньяны бусурманларыны гьукму чыгъарасыз. Бир адамгъа тюгюл, миллион халкъгъа сиз мушриклерсиз дей. Сиз къоркъмаймысыз Аллагьдан? Сиз Аллагьдан къоркъмаймысыз бусурманлагъа мушрик деп айтмакъдан? Бусурманлар тюгюл деп айтмакъдан? Я сиз гьукму чыгъармагъа сиз къайда барагъан затдыр о? Инсангъа гьукму чыгъармакъ учун вообще къайда барагъан затдыр о? Кёп уллу зат о. О заманда да охума да охумай, бек уллу зат уьстюне тюшгенсиз. Шону маънасы шулай, къардашлар. Давай сени салайыкъ шо якъгъа, гьакъ деп чыгъарабыз сагъа гьукму, капир деп сени оьлтюребиз. Нечикдир, яхшы. Верегиз, вере, жагьиллер, верегиз, сакъ болугъуз. Ким болуп къалса да сакъ болугъуз. Айта тураман сизге, тюзюн адамны иманы болма тарыкъ шулай. Сени иманынг тынглагъандокъ, вообще бир зат да билмеймисен де, шо адамны сёзю, къылычы, бар заты бусурманлагъа къаршы буса, сени иманынг шону тайдырма тарыкъ юрекден. Шо адам тюз тюгюл. Шо адам дини тюз тюгюл. Сонг гелейик, къардашлар, бир, гьали бу гетген жума, бу Закир Наик деп эшитгенсиз, дюньягъа айтылгъан адам. Кёп бусурманланы, кёп капирлени, христианланы бусурмангъа гийирип турагъан адам. Нечик де шону уьстюнде болгъан эди кёп затда, ватсапда, группада кёп эришивлер. Шогъар имамлар, гьалиги имамлар айта шогъар шулай деп. Гьар адам бола бир затда специалист. Бек бажара. Шу Закир Наик деген адам бажара христианланы барыны бусурмангъа гийирип бек бажара. Шону йимик Библияны да, Тораны да, Къуранны да, шо гьакъда билеген адамлар кёп аз. Шу адам, къара, шу якъны шу бешге биле. Имамлар не айта? Эгер Закир Наик шариатда намазны гьакъында гьукмуланы сёйлей буса, шогъар кёп къулакъ асмайбыз, шу бажарагъан ягъындан сёйлей. Къара, гьали шу имам, имам Ашъари язгъан китап акъиданы гьакъындан. Шу адам номер один акъидада. Къара, шу адам эгер шариатдан сёйлей буса, имам Навави де сёйлей буса, биз имам Навави уьстге чыгъарабыз. Неге? Имам Навави номер один шариатда. Акъидада бу адам, имам Суюти тафсирден, гьар имамны булай общий билсе де, бир затдан бек билген къайсы да. Шо бек билген ёлну шону бек тутажакъбыз, амма къалгъанларындан буса бираз къоюп къояжакъбыз. Шону учун да, шо Закир Наик шо адамгъа, Аллагь рази болсун, кёп халкъны бусурман этип тура. Шону учун да шолай этежекбиз. Шариат масъала сёйлей буса, шону къоюп къояжакъбыз. Амма бусурманлагъа тартып, бусурманлагъа гийире буса, шонда шо молодец, шогъар беш. Шу англашылды чы, шу полка, шу таманлыкъ эте. Бизге, къардашлар, гелип тура Шаввал ай. Шаввал айны сиз билесиз, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам агьлю гебин къыйгъан ай. Эгер гелеген ай, бу ай, бир-эки ай, дёрт-беш ай ичи кёп болажакъ. Ювукъда гебин къыйма сюегенлер бар буса, гебин къыйып къойсагъыз яхшы. Гебинни айы, къардашлар. Гебин къыйма ярамайгъан ай ёкъ. Рамазан айда да ярай. Савлай йыл, любой заман ярай. Ярамай деген ай, гюн ёкъ вообще, билип къоюгъуз шуну. Амма уьстевюне яхшы муна шу Шаввал ай. Шу Шаввал ай яхшы. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам макътагъан: «Ман сама Рамазана сумма атбагьагьу ситтан мин Шаввал, кана ка сиями дагьри», равагьу Муслим. Имам Муслим токъташгъан гьадис: ким 30 гюнню оразасына тутса, арты булан алты гюнню Шаввал айында тутса, савлай йыл оразасын тутгъан адам. Шуну, къардашлар, шариатгъа салса шу гьадисни, шунда имамланы арасында хилаф бар. Хилаф маънасы не затдыр? Мунда айта чы, Рамазан айны 30 гюнюн барына тутса дей. Бирлер айта, къатынгишилер, оразасы къалып къалгъан, масала, беш гюн, алты гюн къалып къалгъан. Шо имамлар айта, шо беш-алты гюнню тёлеп тутсун, 30 этсин, толуну 30 яда 29 этип толтурсун шо айны, сонг алты гюн тутсун деп айта. Сюегенлер олай этигиз, юрегинг токъташма сюе бусанг, шолай этигиз. Тек Шафии мазгьабны имамлары, къардашлар, токъташдыра. Шо оразаны тёлегенде мен ният этдим Рамазан айда къалгъан оразамны тёлеп тутмагъа, Шаввалны да сыйлап десегиз, къардашлар, шо тёлевюгюз де бола, Шаввалны савабы да бола, къардашлар. Англашыла чы? Шулай бираз деп турагъан адамлар, шулай тутугъуз, къатынларыгъызгъа айтыгъыз шо затны. Эгер олар, нет, мен мекенли тутаман дей буса, туттур, 30 гюн болсун, сонг артындагъы бирдагъы алты гюн де туттур. Шо гьакъда да эгер сёзлер бар буса, шо. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гелтире гьадисни: «Ман сама Рамазана ва атбагьагьу ситтан мин Шаввал, хаража мин зунубигьи каявми валадатгьу уммугьу». Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам, Ибну Умардан гелтире бу гьадисни: ким Рамазан айында тутса, артына Шаввал айында къошса, анадан тувгъанда йимик таза болар деп. Адамны гюнагьларына кафарат болмакъгъа да себеп шу бу сагьатгъы бизин гелип турагъан ораза. Бек сыйлы ораза, къардашлар. Шону учун да давай тутайыкъ. И суннат да болсун, Пайхаммарны ёлу да болсун, бизге саваплар да болсун ва гюнагьларыбызгъа бизин кафаратлар да болсун, я Аллагь. Аллагьу Таала сизин де, бизин де шу Расулуллагьны ёлундан тайдырмасын, бусурманланы сёгегенлерден бизин этмесин, бусурманлагъа къаршы сёйлегенлерден бизин этмесин. Биз сюебиз бусурманланы, къардашлар. Биз юрюйбюз бусурманлардан, кёп халкъ къайда бакъгъан буса, шонда бизин багъабыз, Аллагь буюрса, бар да бизин юреклерибизде, гёзлерибизде, бар затыбызда. Сонг да гёрюп турасыз, биз облицовканы башлагъанбыз, къардашлар, аз-маз акъчалар къалгъан, тек почти бир 2 миллионлардан да оьтежек шо облицовка. Таш гелген, тек ишине биз билмеген затлар да чыгъып да тура, онда кёп зат. Аллагь рази болсун, бирлери клей бере, бугюн бу сагьат атын айтмасын, бир муъмин адам 50 000 манат берип гетди межитге. Аллагь рази болсун. Муна чыгъагъанда Руслан жы токътар. Аллагь буюрса, шу межитге облицовка акъча жыйма башлайбыз, къардашлар. Булай да болажакъ, сонг биз WhatsApp-дан да ачажакъбыз, бир счёт ачып къояжакъбыз. Сюегенлер, къарагъан заманда, 1000 манатынг бар, 100 манатынг ташлай турсанг, иншааллагь, савап жыйылажакъ. Аллагьу Таала сизге де, бизге де рази болсун, я Аллагь. Мен гьар заманда макътайман. Альгьамдулиллагь, Дагъыстанны халкъы бек садакъа эте. Я Аллагь, сизин Аллагьу Таала бары да сизге баракатларын тийдирсин, я Аллагь. Аврувларыгъызгъа шифа болсун. Оьлгенлеригизге женнет болсун. Кимни армиягъа, туснакъгъа, сапаргъа чыкъгъанлар бар буса, Украинагъа гетгенлеригиз бар буса, садагъалар себепли сав-саламат къайтсын, я Аллагь, агьлюлеригиз, яшларыгъыз, я Аллагь. Аллагьу Таала сизин де, бизин де гечсин, я Аллагь. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.